Drama sikutha kunyumba ya Malamulo kumeneko ndithu zinthu zikuchitika, nkhani zambiri zikuchitika. Dzulo taona aphungu a nyumba ya Malamulo a chipani cha DPP akuthamangitsidwa nyumbayi, ndiponso lero taona aphungu omwewa akukanizidwa kuti salowa chifukwa choti ali pa chipalo chosokoneza Parliament. Ndiye zambiri zachitika mpaka na olemekezeka amene na vicha amene chipani cha DPP chasankha kuti akhale mtsogoleri wa zipani zotsutsa aperekera speech yawo ya sona, kapena kuti speech yoyankha sona ya president aperekera ali panja. Ndiye Bon Kalindo lero pa Nyasa VoiceBox pamene timakambirana nkhani za ndale, kayatsatidwe ka dziko komanso kutsatidwa kwa Malamulo, ali ndi maganizo awiri atatu amene afuna agawane ndi ife Amalawi kuti chikuchitika ndi chani ku Parliament komanso chikuchitika ndi chani pa ndale zathu zakuno ku Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani zimene zikuchitika ku Parliament, makamaka kukhulana kwa speaker ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Let us stick together. This is Nyasa VoiceBox. Pamene drama ku Parliament ikulowa episode 4 mawa lino pa 14 February 2024. Mundilolenso ine ngati president wa anthu osauka muno Malawi ndikalankhule mopanda mantha, mosamuopa wina aliyense muziko la democracy. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene sitizasiya kunena chilungamo, sitizasiya kunena choonadi, sitizasiya kumuyimirira Malawi. Ndipo wina afune asafune, tizapitirira ife ngati a Malawi First kuwalankhulira Malawi mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chipani, mosayang'ana kumene akuchokera, mosayang'ana tchalichi, mosayang'ana mtundu wace. Pamene ndimanena kunena kuti wiki ino a DPP muyamba kuona nyekhwe kuchokera lolemba, ena amene anali a Thomas Didimo sanakhulupirire. Koma pano ndikukhulupirira tsopano kunena kuti inu amene simmanditenga ine seriously, amene mmaona ngati ndine wokudya chamba, amene mmaona ngati ndine wamisala, tsopano pang'ono ndi pang'ono mwayamba kukhulupirira kunena kuti ine ndimanena zoona. Ndipo nyekhwe zimene ndimanena kuti a DPP muziona zija ndi zimene zayambika ku Nyumba ya Malamulo, motero kuti mawa lino komanso lachinayi lachisanu mukonzekere manyekhwe ambiri amene muti muwaone. Komano mwina ndikupempheni kunena kuti muyang'ane kwambiri beyond the nyekhwe, kuti kodi zimene zikuchitikazi tanthauzo lache ndi chani. Tanthauzo lache ndilonena kuti inu mwene mukhoza kumaona ngati akulimbana ndi inu, komatu nkhani ndi yomwe ija ya age limit, akulimbana ndi munthu wina wache amene akuona kuti asokoneza 2025. Ndiye funso likhale lonena kuti ngati inuyo aphungu a Nyumba ya Malamulo mukukankhidwa, mukutulusidwa nyumba, chikhaliyenicho ndinu aphungu a Nyumba ya Malamulo, kodi misonkhano ya 2025 mukapanga? Ndipo zimene zikuchitika zija muziwiretu kunena kuti siku linanso muzatulusidwanso nyumba ija chonchi chamene mwatulusidwa muja, komano wakukakambirana sopano age limit. Pajatu ndinakuwuzani kale kunena kuti mapulani a anthu awa ndi akulu, mapulani a anthu awa ndi mapulani atali, koma ambiri simunakhulupirire. Ndikufuna mutuluzule maso anu sopano patali beyond zimene zikuchitika ku Parliament lero. Nkhani yayikulu ndikumutchinga munthu wina kuti asazayimirire, ndipo mapulani amene wawa ifikapo nthawi imene sopano mamirisha ati atuluke.
zimene mwaona zija ku parliament zulo zija ndi pang'ono, kapena zimene mwaziona zija zimene apolisi abwera ndikuzakududuluzani zija ndi pang'ono. Kutereko kusogolo kuno ndiye kuti pena paliponse pamene muti muzipita ndikumakapanga misonkhano imeneyo izikathera mayi wawayo, misonkhano imeneyo izikathera pansewu, chifukwa anthu awa akufuna agwirise system ya ku Zimbabwe, system ya ku Kenya, system ya ku DRC, system ya ku Rwanda, imene inu a opposition simuzatolapo kanthu kena kalikonse. Ndipo ndamva chisoni kwambiri kunena kuti chipani cha UDF chimene chinayambisa nawo democracy, chifukwa wina afune asafune, chipani cha UDF ndi chimene chinayambisa democracy muno Malawi. Zimene zikuchitika zija mukhoza kumaziona ngati ndi za DPP, koma zimene zija ndi za zipani zonse zosusa muno Malawi. Tinkayembekezera kunena kuti inu a UDF ndi zipani zina zosusa mutuluka nawo sopanja ku just to show solidarity ndi mmene zachitikira anzanu. Koma tamva chisoni kwambiri kuona inu a UDF mutasalira nyumba yomweja ya nyumba ya Malamulo ndi kumalankhula mmene muja penaso zonyoza ndi kuzuzula anzanu. Ziwani kunena kuti nkhondo imene ijayo yakonzedwa ija si kuona kuti uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa Ford, uyu ndi wa chipani cha ndani. As long as iweyo ndi wa chipani zosusa, uziwe kuti uli nawo pa ndandanda umene uti uzuzidwe, ndipo ndandanda umene muti muone zilango, ndandanda imene muti muone nyekhwe pamene mukupita ku 2025 kuzisankho. Ine nimaona ngati ino ma champions, kukhala ma champions a democracy muno Malawi, inu a UDF mukanayimaso nanu nji ndikuzuzula nchitidwe wonyasa ndikutuluka ndi anzanu aja, koma pamene mmene mwapangira muja mwaonesa kulephera kwambiri. Ziwani kunena kuti one person killed is one too many. One member of parliament, opposition member of parliament sent out is one too many. Mukanayenera mukhalire limodzi. Ndikuthokozeni inu zathu amene munatuluka nawo limodzi, komanso munayima nyumba ya Malamulo ngati akamulepo kaluwa mwaonesa kuti ndinu statesman, ndipo mwaonesa kuti you are too democratic. Inuyo ndinu democrat weni amene dziko la Malawi likumudalira kapena likulirira. Tikufuna anthu angati inuyo oyima pa chilungamo, osakhala makawazi ongofuna ndalama. Amene munaona anasala ajawo amenenso ali mamembala a DPP atatu ochokera kumpoto, pamene paja leadership muziwe kunena kuti muli ndi makawazi, muli ndi a Thomas Didimo, komanso muli ndi a Judas Iskarioti amene ati akakuperekeni pa sikulo. Kutero kwa anthu amene aja aoneseratu chimene iwowo ali. Ndipo inuyo ngati muli di anzeru, muli chipani choziwa, amene aja muwatambiretu, chifukwa anthu amene aja si anu, akungokhala kuti ndi anu pa pepala, koma zenizo mumtima mwawo anthu amene aja si anu. Ndadandaula kwambiri kunena kuti dziko la Malawi slowly likupita ku dictatorship, ndipo sitinayembekezere kunena kuti amene atazabwerese dictatorship Malawi munomo ndi ya MCP ndi chakwera. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti pamene tikayembekezera kuti anthu amene wande amene atazasinthe ndale zizizakoma, lero ndi amene akubweresa tera. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Ndipo iyi nkhani isakhuze zipani zokha, komanso zikhuze inu Amalawi nonse kumene muliko mukuyenera mudere nkhawa kunena kuti democracy imene timayifuna ija, democracy imene anthu ena anafera, democracy imene anthu ena anazunzikira, lero lisimano yamba kuphedwa pang'ono ndi pang'ono, tikubwerera ku one party system. Ndipo ndikupempheni inuyo pamene achipani cha DPP apempha anthu wawo kuti apite ku parliament,
ndipempheso ine ngati president wa anthu osauka, ndipemphe amalawi nonse akufuna kwabwino, tiyeni ku parliament tikaonese umozi, tikakhale nawo chifukwa apapa tikuteteza democracy. Tikayembekezera kuti tiona chipani za Ford, zipani za UDF, zipani za Mafunde, zipani zonse zosusa zinayenera ziyime pamozi. Ngakhale so zimene zili mutonse alliance mo, zimene zili so mutonsemo, zinayenera zonazonso zipereke ma statement yawo, chifukwa zimene zikuchitika zija slowly democracy is going. Ndipo pamene tiza tutumukira kuti taononga democracy, it will be too late. Ndikanakupemphani inuyo azipani zonse munayenera kukhala limodzi in solidarity. Koma mmene zachitikira ku parliament lero, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Sinayembekezere kuti zimene zija zingachitike pakana kukauzidwa apolisi kuti azikamenya kapena azikazunza aphungu a nyumba ya Malamulo. Tikuthokozeni inu aphungu a nyumba ya Malamulo a DPP amene munayimba nji kufuna kuteteza democracy muno Malawi. Tamvaso kunena kuti anthu ena ofuna kukonda ndalama kwambiri anapita ma constituency mwanu kukachita mobilize mafumu, ndicho linga kuti akuchiteni ridicule, akunenereni zoipa. Ziwani kunena kuti mafumu si kuti ngakhale anena zimenezo anena mukufuna kwawo, anena zimenezo chifukwa chokuti apasidwa ndalama. Ndipo imeneyo si nkhani yokuti kudandauliseni, chifukwa mafumu ambiri muziko lino ni makawazi, mafumu ambiri ndi azatenge amaopa maudindo awo, mafumu sali independent. Choncho musadandaule mafumu amene apita ndikukagulisa ufumu wawo ndi anthu andale. Musadandaule ndi zimenezo. Tikufuna mugwire ntchito yanu, ndipo ifeso posachedwa pompano ngati Malawi First tikupita pansewu posachedwa pompano. Ndipo ngati zipitirire zonunkha ngati izi, tikubwereza kuti tikubweranso ku parliament konko. Ine ndine Bon Kalindo, sinimaopa wina aliye, sinimangoyima pa chilungamo. The DC. That was the voice of Bon Kalindo, who was speaking on what is happening at Parliament in Lilongwe regarding the situation where DPP members of Parliament were yesterday kicked out of the House and were also denied of entering the House on Tuesday morning. So, as always, timakupemphani pano pa Nyasa VoiceBox kuti muike maganizo anu in the comment section below, kuti nanunso maganizo anu atha kumveka komanso mucheze ndi amalawi ena pa nkhani zimenezi, kuti inunso mukhoza kukhala part and parcel of the conversation that will help develop politics, good governance, and the rule of law in the Republic of Malawi. Thank you for tuning to Nyasa VoiceBox, and we wish you a pleasant evening. Thank you.